Nan Nia Kurnia Sari, ibu apak-apak, inyo baraso batangguang jawab. Induak sakik, awak bansaik, adiak ketek-ketek baduo. Pagi-pagi nyo lah jago tu, si Nia ko. Sapu rumah, masak aia. Kemudian nyo pi maambiak goreang ka induak samangnyo lai. Goreang ko ibu apak, dalam satu biji goreang nyo ambiak untuangnyo 200 piah. Jadilah sambia sekolah nyo manggaleh goreang. Beko lah pulang ibu apak di sekolah, nyo japuik lo goreang ciek lai ka induak samang. Baru nyo jojo ilia mudiak lai. Dari simpang Pasar Surau, nyo jalan ka Pertamina. Baliak ka Pertamina, taruih ka apo, ka tiang bendera, dakek Kayu Tanam. Tembus jalannyo ka lakang, ka rumah baliau ka pusaro lakang tu. Jadi jalan lingkaran tu, ibu apak, memang kalau lukuan bajalan, jauah si Nia tu jalan tu. Dari rumahnyo, nyo belok ka Pertamina dulu. Pertamina nyo puta-puta sinan, goreng, bakwan, soles. Nah. Ndak ado rasonyo, nyo baliak ka bawah. Taruih nyo ka tiang bendera Kayu Tanam lai. Masuak, itu jo karajoan. Bara lamo tu, Mak? 6 tahun lamonyo. Jo pitih goreang tu lah ibu apak nyo bangun rumah gubuk nan buruak-buruak lah. Caliak itu rumah tu ah, kayu je ibu apak-apak ketek. Jo tu, jo pitih goreng. Ah, sia kiro awak nan takato kini, nan mampu manolong induak apak di usianyo ibu apak yang butuh diberikan bantuan. Patuik inyo disantuni, disayangi, malah inyo sabagai tulang pungguang untuak ekonomi rumah tanggonyo. Jumaik ibu apak Nia tu seringkali mantan tali ka ambo tu. Ku, yo Nia, talia ciek, sia ka Nia talian, amak ado, ayah ado, nenek ado. Ako alah, ado je tu ngku. Kadang ko ado nenek nan tutu apo mati. Ah, paralu jo lah goyang 200 jo tali urang mati, paralu lo dinyo. Jadi, walaupun sibuk takatu Nia tu ibu apak mancari pitih untuak kebutuhan rumah tanggo, namun nyo bisa jo manghafal Al-Quran. Nyo tahfiz. Banyak prestasinyo ibu-ibu apak-apak. Kalau Pancasilaknyo lah tujuah sabuknyo. Sabuknyo ko lah tujuah. Tarakhir itam ibu apak. Memang nyo tu lah bisa nyo jadi guru silek. Tapi nyo ndak pernah membangga-banggakan kehebatan inyo tu. Sertifikat piagam nyo lah satinggi ko rumah ibu-ibu apak-apak. Jadi memang salut awak. Wajar kini ko memang gempar dunia nyo ibu-ibu apak-apak. Aduh. Hari Kamis sabalun nyo ka dibunuah, Mamak. Hari Kamis nyo kan hari Jumaik maso itu kajadian itu. Ambo wakatu itu caramah di Sabu tu. Hari Jumaik tu. Hari Kamis, badannyo tu lah mulai-mulai tak lamak tu. Ado dikeceknyo ka induaknyo, "Mak, yo. Julo-julo amak kini tarakhirnyo, Mak. Ndak usah amak bisuak main julo-julo lai." Baa tu, Nia? Ndak ado Nia lai, sia ka mambayia lai? Dari antiannyo julo-julo amaknyo, salamo ko inyo yang mambayia julo-julo amak. Amak ja tu, dari hasil goreng. Berarti kalau ado tando-tando parasat inyo tu, bos, hari Kamis manyarangnyo ka diabih situ, ah. Ani kecek ka amaknyo, "Ndak usah lah, Mak, manjulo-julo lai. Kalau abih beko, kalau lah ndak ado Nia, sia nan ka mambayia lai?" Akhirnyo, Mak, hari Jumaiknyo, oh, jam 3, 2.30, inyo lah mulai ibu apak Nia ko lain penampilan pado biaso. Ndak pernah nyo bagincu, nyo bagincu ka dinyo. Salamo ko Nia ko ndak pernah bagincu doh. Nah, hari Jumaik tu, nyo ka barangkek babangunan tu, nyo bagincu. Babadak rancak-rancak, nyo pakai serba hitam. Iko lah kini ibu apak jadi renungan awak si Nia tu. Sekitar jam 4.30 ni ibu apak, ah, baru diiriangkan si Nia ko di Indragon. Sampai ibu apak-apak magrib, jam 6 lewat, ah, di sinan lah ibu apak mulainyo si Andragon ko mancido di balakang. Dilakak, dikatuak, ditenju kuduak ko sakukuak ati, mangarik jo lai, diambiak tali, diikek di hia buak, dipijan jo kaki ko dihegang, taulu lidah. Iko ko lah cai-cai kanai tenju. Kemudian ibu apak nyo perkosa. Tigo kali ibu apak diperkosa. Anak kalau indak sakolah, indak mangaji, itu lagi baiknyo. Berantakan masa depan. Banyo, kok bansaik na awak, anak kito ka sekolahan. Anak kito suruah mangaji. Dapek pambalajarannyo di guru-guru, kok indak? Mangaji indak, sakolah indak, balai. Bagaul jo preman tuak bakapanjangan. Tahu ambo naiak Dragon tu, itu ndak lo perlu nyo, buannyo lah nasib masing-masing lo tu mah. Banyak lo urangnyo ibu bapak ni ndak bainduak bapaknyo jadi urang elok nyo. Yo ndak? Ha, pergaul lai. Ambo naiak ibu bapak, ande ambo mati ayah ambo kali baco lo mah. Tapi alhamdulillah ambo lai mangaji. Ha, lai nan elok awak. Ha, malah eloknyo. Elok, elok kecek ambo lah nyo. Kecek urang lah tantu lah ambo urang otang tu yo dah. Ya kan tu. Kalau Dragon ni buat apa kan dong videonyo di YouTube tu. Ya, videonyo menceritakan kisah kehidupan Dragon. Patuiklah. Banyak lo urang nan indak bainduaknyo, banyak lo urang indak baayahnyo. Tapi, bang, dek pergaulan ibu bapak lai ka surau jo mangaji, makanan tunjuak patang jo pagi. Lai ado mandanga kaji ciek jo duo, ah, luruih jo jalan. Iyo nah. Iyo, Bu. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Carito Surakah bin Malik ko yo lalu. Jadi, ibu bapak-bapak, dari tagak lo dek Nabi Muhammad, alah rancak lo duduak Surakah bin Malik ko. Ha, Pak. Yo, Mamaik. Ha, ambo dulu yo. Lapiah langah lo. Jan kancang nak kok, kok jalan beko tanang-tanang sa. Yo, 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 Mai, yo, Mai. Alah, lah taruih lo Nabi malanjutkan parjalanan. Alah ka jauah lo Nabi Muhammad ko, ibu bapak, tapi lo panihnyo Surakah bin Malik ko dia. Macak lo kudo dia, was Mamaik. Nan sakali ko lai kaniang di dalam aja. Terutak, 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 terutak. Lampiang dakek lai ibu bapaknyo lewat lo pedang tu. Namun ibu bapak, kaki kudonyo tapuruak nan di muko ka dalam kasiak, inyo tajongkang jatuah ka bawah, talabuik baguliang-guliang. Nan katigo ka palas tek ko. Yo bana ampia mati tu, eh. Nabi Muhammad malengah lo ka balakang. Pacah tadi jo lah. Iko je lah, malah tu Nabi. Baa lah urang ko nan sabana pikia Nabi ko. Akhirnyo, Pak, Bu, Nabi turun, nyo tagaan urang Surakah bin Malik ko elok-elok, dipacik tangan, ditagaan, "Eh, Pak, kan ambo kecekan ka Apak. Ndak usah bakudo kancang-kancang bana, ndak ka lari gunuang dikaja. Santai-santai lah. Bialah lambek asal salamaik. Kama Apak nan sabana ko? Heran ambo, ah." Di siko ibu bapak Surakah bin Malik ko manangis, air mata jatuah badarai. Ah, nan kato Surakah bin Malik, "Dek Muhammad, maaf ambo banyak-banyak." "Baa tu, wahai Pak?" "Yo, nan sabananyo, wahai Muhammad, ambo tujuan untuak ka mambunuah angkau. Ambo kaja jo kudo, lampiang ka dapek ambo rambah jo pisau. Tapi kudo ambo kakinyo tapuruak nan di muko, talacuik ambo jatuah ka bawah. Lah tigo kali ambo talambuik jatuah ka bawah, namun angkau babuek baiak juo ka ambo. Di siko ambo tersentuh, wahai Muhammad, angkau manusia yang paling mulia. Tujuan ambo, wahai Muhammad, ambo diupah dek Abu Lahab. Seandainyo ambo bisa mamenggal kapalo Muhammad, ambo diagiah upah unto 100 ikua. Tu mangkonyo ambo kaja taruih angkau, wahai Muhammad. Ternyata kini ambo sudah marasakan angkau manusia yang paling mulia, yang paling baik. Ndak ado angkau pengen mambunuah ambo doh, lah takah tu keadaan. Nan kini, wahai Muhammad, ambo tersentuh dengan agama Islam yang engkau bawa. Tolong masukkan ambo ka dalam Islam yang engkau bawa. Islamkan ambo, wahai Muhammad. Masuak Islam Suraqah bin Malik ko, Bu. Aro sifat Nabi yang pemaaf. Jadi, kalau pemaaf ko, ibu bapak, rahmat banyak. Kalau kito padandam, ibu bapak, sansaro arinyo. Yo ndak? Ako dapek andaknyo kito ndak pernah dendam, walaupun awak berulang kali disakiti dek urang. Awak kadang-kadang kan indak, sakali pabia malulunyo. Duo ni si caliak, katigo ndak ado carito lai dah. Nampak lo lurah nak batu, ijuak nak basaga. Badiang neh. Ko dah awak nak. Kalau Nabi Muhammad, ibu bapak, ndak ado dinyo. Kalau urang Minang kadang-kadang saba ko lagi tigo kalinyo. Kampian dia lah tu, dia je lah kan. Kalau Nabi ndak ado, ibu bapak, walaupun berulang kali inyo ka dibunuah, ka diniayo, namun inyo bersifat pemaaf. Iko yang mambuek kelas beliau tinggi dibandingkan dengan nabi dan rasul nan lain, ibu bapak. Ciek ko sifat Nabi yang paling manonjolnyo. Akhirnyo Suraqah bin Malik masuk Islam. Sudah tu lain ditanyo dek Nabi, "Wahai Suraqah bin Malik, iyo, kini baa pangana? Angkau kan lah masuk Islam. Ka pai jo ambo ka Madinah hijrah, atau ka baliak ka Makkah baliak, atau di siko sajo?" Nan kato Suraqah bin Malik, "Wahai junjungan, wahai Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, pado awalnyo ambo mangajar angkau dengan senjata tajam, akan mamenggal kapala angkau, ya Rasulullah. Dan kini aku sudah masuk Islam, pedang yang telah ambo garekan ka angkau, ya wahai Muhammad, akan ambo bawo ka Makkah. Ambo akan pancuang lo kapalo urang kapia tu di Makkah." Babaliak awak lo panabangan ko. Akolah Suraqah bin Malik. Akhia balai, inyo baliak ka Makkah Suraqah bin Malik, ibu bapak. Pisau yang pernah nyo garetakan ka Rasulullah, ka dipancuangnyo kapalo urang kapia di ibu bapak. Ndak paralu inyo upah 100 tu engko doh. Namun hanyo, inyo akan kembali manegakkan Islam. Banyo jahek ka Islam, kini inyo bela Islam, ibu bapak. Akhirnyo, Nabi Muhammad jo Abu Bakar melanjutkan perjalanan ke Madinah. Tibo di Madinah, ibu bapak, urang lah ribuan manyambuik kadatangan Rasulullah. Laki-laki, padusi, nan mudo, nan tuo, sagalo macam tu urang lah rindu jo Nabi. Walaupun di Makkah Nabi Muhammad ko dikaja jo ladiang, namun di Madinah inyo dirindukan di urang, ibu bapak. Akolah Nabi Muhammad nasibnyo, Bu. Di tanah air beliau sendiri, di mana inyo dilahirkan, ibu bapak, di sinan tumbuh besarnyo. Namun inyo ndak bisa untuk menyebarkan Islam doh. Dima Islam kambangnyo dek Nabi Muhammad? Yaitunyo di Madinah, ibu bapak. Nah, tu sampai bakini, ibu bapak-bapak, takatunyo. Para-para guru awak kadang-kadang di kampuang halaman sendiri, ndak bisa nyo manyampaikan kaji dah. Malah inyo di simo nyo, "Kuat tu. Kuamba je." Kuamba je ko. Di lua mananguang kaji, eh. Jadi, ibu bapak ndak lo heran awak tu, Bu. Sajak di Nabi Muhammad lai. Nabi Muhammad di kampuang halamannyo sendiri, ibu bapaknyo ndak bisa berdakwah. Malahan ibu bapak, tidak ada ruang dan waktu, satu jengkal pun tanah untuk Nabi Muhammad ndak bisa untuk mengembangkan Islam. Sahinggonyo Allah perintahkan hijrah. Icik caliak awak tu, guru-guru awak tu katulo kini nyo, Bu. Ungku-ungku awak tu kadang-kadang ni kampuang ni, ado urang ngaji nyo lah. Di lua banyak urang ngaji dinyo. Kampuang. Baa mangko takatu? Baa mangko terjadi, mama jo papa, ungku ko di kampuang halaman sendiri, nyo ndak bisa mangaji? Bu. Itulah parangai urang kampuang yang paralu dirubah. Baa mangko dirubah? Awak mancaliak inyo, bukan kajinyo nan awak pandang. Nyo saharusnyo ibu-ibu, apak-apak, andai kajinyo nan dipandang dek awak, bukan inyo. Akolah urang kampuang, ibu-ibu, apak-apak. Saharusnyo apo? Ulama-ulama yang ado di nagari awak ko, memang awak muliakan, memang mangaji ajo inyo. Urang lain tibo awak muliakan, ulama kampuang kito sandiri malah kito remehkan. Akolah ibu-ibu, apak, ado awak mamandang kehidupannyo, bukan kajinyo nan dipandang. Tu nak kito rubah dek ibu-ibu, apak-apak. Labiah barago lu ulama datang dek awak daripado ulama nagari awak. Kalau di lua, ungku, tangguang, ungku, buya. Oh, bacium tangan buya dulu. Ku kampuang, lah, aja lah. Ah, iyo lah. Iyo ni nah. Banyak awak takah tu. Di kampuang ambo ni nah. Oi nah. Ko paralu doh, ko. Kadang-kadang kalau kaluanyo tu, oh, mancaliak, manyalang buya lua tu. Memang iyo buya kito muliakan, tapi alangkah baiknyo ulama di nagari awak, awak mulia lo. Samo nah, ko beda. Ungku di lua tu, yo ko ungku ko. Ko den tibo ko, ko. Ungku gadang madiang, ungku gadang madiang lai ko. Pado tu kaji samo sampai di buya ni. Ungku nan di kampuang, ungku datang di lua, samo kajinyo. Cuman caro manyampaiannyo nan babeda. Ah, jadi iko lah, bah. Apo nan sabananyo masyarakat Makkah, inyo mancaliak Nabi Muhammad. Aduh, Nabi Muhammad miskin. Ande mati, ayah maningga, awak mansaik manintiang. Awak lo nan ka diaja urang mansaik. Ina. Ina Nabi Muhammad nan ka mansaik ina. Dalam paruik ibu bapak lah mati ayah. Lahia ka dunia ibu bapak 6 tahun umur, maninggal ibundanyo. Tingga jo gaek, tingga jo paman. Di masa kanak-kanak ibu bapak-bapak untuk mencukupi kehidupannyo lo kambiang. Berdiri dengan kaki sendiri Nabi Muhammad, ibu bapak-bapak, buah lo kambiangnyo untuk melanjutkan kehidupannyo. Memang susah beliau. Memang bansaik beliau pado awalnyo, sahinggonyo urang kafir Makkah, ibu bapak, manyelek dek kamiskinan Muhammad, awak lo nan ka diaja-aja, akolah. Sahinggonyo dikaja jo ladiang lai. Barangkeang siko, ha, nak bunuah je. Kapak di baliak kapalo urang, ni balah je. Ah, jadi, ibu bapak, tibo di Madinah, baru jaya Nabi Muhammad. Yang pado akhirnyo, Pak, Nabi Muhammad, ibu bapak, baliak ka Makkah, Madinah. Kalah jaya Islam di Madinah mah. Lah pakai pasukan taparang ge Nabi Muhammad tibo di Madinah. Bukan sakadar umat Islam yang kuat ibadah sajo, banyak yang ahli-ahli perang mah. Akhirnyo Nabi Muhammad ko sifat dandamnyo indak ado, tetap nyo indak punyo dandam doh. Nyo baliak ka Makkah. Manga pado awalnyo Nabi Muhammad ko kembali ka Makkah, Bu? Ina. Setelah Islam berjaya di Madinah, Nabi Muhammad lah punyo umat yang sangaik ramai, lah punyo bala tentara untuk perang. Inyo baliak ka Makkah, ibu-ibu, apak-apak, tujuan bukan pai parang. Bara banyaknyo Nabi pado awalnyo pai ka Makkah dari Madinah, Bu? Banyak. Tapi manga? Pai manunaikan rukun haji. Nyo haji lo mah. Jadi, ruponyo Nabi Muhammad ko pado awalnyo dari Madinah, inyo naiak haji ka Makkah. Padohal inyo dilahirkan di Makkah, mah. Jadi, tibolah Nabi Muhammad ko di Makkah, ibu-ibu, apak-apak. Urang kafir ko mangaretek sadonyo. Ndak talok kalua rumah doh. Ko lah babahayonyo lai. Sahinggonyo urang kafir ko lah kacuik jantuang. Disangkonyo Nabi Muhammad ko pai parang. Ha, ko. Tu mangkonyo urang kafir ko ndak talok kalua rumah lai, mangaretek-ngaretek sado, eh. Ah, nan kato Nabi, "Wahai saudara-saudara masyarakat Mekah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, bapak-bapak ambo, jangan gentar, jangan takuik. Ambo kamari bukan untuak parang." Oh, nak pai parang ni, mai lah. Baru ilang karetek jantuang, ah. Tu manga kamari, wahai Muhammad? Hari ini tidak ada pertumpahan darah, tidak ada perperangan. Mari kita berdamai, mari kita bersatu untuk menjayakan Islam. Tujuan ambo ka Makkah kini adalah untuk pai naiak haji. Ha, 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 jan kafir ka. Ah, ko lah sifat Nabi, mak. Saharusnyo Nabi tu, ah, wakatu urang kafir mangaretek tu, ah, di sinan baru nampak gadang, eh. Geta matiang. Dulu ang usia den siko, ang kaja je lah, kini bariang. Ah, cuman Nabi Muhammad ko sifatnyo ibu apak, ah, ko lah pemaaf beliau. Ah, sahinggonyo urang kafir ko inyo lah elok lo ka Nabi. Ah, tetap walaupun nyo lah tersakiti, urang yang maniayonyo, katiko nyo lah punyo kekuasaan, punyo bala tentara, parang jadi kini mah. Cuman ibu apak Nabi ndak takah tu sifatnyo doh. Ako nan patuik kito contoh dan kito tauladani dalam kehidupan awak. Jan awak punyo sifat dendam. Sekecil apapun dendam kito buang jauah. Sebab nan dendam tu sifat Ibilih nyo tu. Ibilih badendam. Dek gara-gara diusia tagak di Tuhan Allah surugo mah dek Nabi Adam mah. Awas ang Dam. Ha, den ndak ka sanang diang doh. Kuah, ku Ibilih ko. Nan punyo sifat dandam Ibilih. Sahinggonyo sapanjang zaman Ibilih ko dandam ka Inyiak Adam, bayanglah tu. Sahinggonyo ibu-ibu apak-apak, seandainyo amolah Ibilih ko ibu apak maminta maaf ka Nabi Adam, ndak jadinyo penghuni neraka buat salama-lamanyo doh. Bayang ni, Ina. Tapi ikolah, barajo ka ati, basutan ka mato, ibu apak ndak amuah minta maaf. Ayolah jadi penghuni narako biak salamo, karak-karak narako, kayu narako. Bayang ibu-ibu apak-apak, ko Ibilih ko. Jadi nan Ibilih ko sipaiknyo ndak amuah memaafkan, dan nyo pun sifat dandam yang ndak akan pernah nyo abi-abinyo. Ah, kalau kito selaku manusia lah mamakai sifat nan takah tu, berarti kito ibu apak bantuak nan manusia, tapi isi dalam Ibilih gadang kiro. Ah, jan dandam lo, Pak. Ndak ado paralu dandam doh, Bu. Malahan urang jahek tu doa ka Allah, yo ndak? Inyo jahek ka Allah, doa, "Ya Allah Tuhan, panjang umua. Buah sakik. Gapuak lah badan." Gapuak lah badan, eh. Ah, emang pilih, ah. Ah, jadi ibu bapak-bapak tu gunonyo mangaji. Di tujuan mangaji ka masjid, ka musala kan iko ko. Iyo nah, supayo bisa lo paratian, takah tu kironyo sifat yang mulia tu adalah memaafkan. Iyo, Bu? Ha, kalau sempat, sebab dalam, kalau kito dandam, Ina, caliak dalam kitab Tafsir Jalalain, Bu, dalam kitab Tafsir Jalalain, si maktul dan si qatil samonyo. Si qatil dan si maktul. Ha, kalau mangaji pesantren, awak kan itu kaji pada mulai-mulai usul, si qatil dan si maktul. Aduh. Si qatil, urang nan tukang bunuah. Si maktul, orang yang terbunuh. Nan ciek tukang bunuah, nan ciek nan tabunuah. Samo dosonyo lo, Mamak. Kalau nyo bacakak. Ha, ko kaji lah. Allah kuasai baduo. Nan sorang, tabangkai ciek. Ruponyo nan si maktul si katil samo dosonyo, Mak. Caliak nan tacuba lain-lain. Nan tapikia lai nena tu, baa lo kok samo. Nan sorang lah mati, nan sorang iduik, samo dosonyo. Ha, ko kaji lai ko, ah. Ah, dek karano urang nan mati ko nyo takicuah. Ha, nyo panyambuah lo mah. Ha, dia macakak. Tapi awak buluih, ha, kanai kawan dah, lah, lalok. Sabananyo tujuannyo nak bunuah lah ko. Cuma inyo dulu tabunuahnyo. Jadi, niaik lah samonyo mamak si katil dan si maktul. Caliak nan ka tafsir Jalalain. Samo dosonyo. Walaupun nyo iduik, walaupun nyo lah mati tu, doso samo jo nan iduik tu nyo. Aduh. Niaiknyo pengen mambunuah lo mah, cuman nyo takicuah, kalah. Kaduluannyo. Ah, samo dalam Islam ibu bapak. Atas kecuali namonyo dicido. Mau di sini aku ni asari tu, kan tulis cito ni tu. Ko dia dicido, malu samo diang je. Awak pakaro lo dia. Kalau si Nia, Kurniasari, jo si Indragon, ko masalahnyo bapak bukannyo bacakak bakurasai ko. Ah, cuman nyo dicido. Ah, nyo kalau umpamo sa dari awal nyo start tu, samo tu nyo nah. Samo batantarangan tu, ah. Dari pagi bakurasai bacakak baduo, balabui upiah, main pisau, main tajak, main tarajang, main side, paneka kalua sado, eh. Ha, dari awalnyo start samo-samo. Seandai mati ciek mak, nan iduik ko samo dosonyo. Tapi kalau Nia Kurniasari, ibu bapak, lain pasalnyo. Itunyo inyo dicido, inyo ndak ado manga-manga, inyo ndak pernah jahek ka urang, inyo hanyo manjalani kehidupan rumah tangganyo sabagai tulang pungguang dek kaluarganyo. Inyo ibu-ibu apak-apak Nia Kurniasari ko barampek baradek kakak. Kakaknyo nan tuo, inyo adiak baduo di bawah. Induaknyo miskin. Ibu Eli tu ibu-ibu apak-apak patuik ina-ina tarik, syukuri nimaik. Ina-ina kini, uni-uni kakak-kakak ambo, sampai detik kini suami awak masih bersamping, masih jo awak. Ka sawah samo baduo, maambiak kopi samo baduo, ziarah pai baduo. Walaupun susah kehidupan, tapi awak selalu berdua. Ibu Eli, ibu bapak-bapak, suami nan partamo, dalam manganduang ibu bapak inyo ditinggalkan. Lakinyo nan partamo tu. Jadi, bah, lah duo laki ibu bapak-bapak, alun ado yang maantaan Ibu Eli ko ka pulau idaman. Alai, sadang di nan lanyah inyo ditinggalkan. Sadang di tangah lauik Ibu Eli, ibu bapak, diterjang badai dan gelombang. Ombak gadang, badai mangilo, angin kancang, kilek barapi, patuih bantam. Sahinggonyo ibu bapak Ibu Eli ko memang yo di tengah-tengah lautan yang paling dalamnyo. Dapek laki, awak bapanyakitan, panyakik jantuang, kemudian ibu bapak inyo panyakik baguak tapi ka dalam latusannyo. Kalau baguak kalua mak gambuangnyo. Kalau ka dalamnyo suaro dicucuiknyo. Beko pado nanti-nanti akan meledak racun ibu bapak, barangkek angok dinyo. Atu penderitaan Bu Eli tu. Nan Nia Kurnia Sari, ibu bapak-bapak, inyo baraso batangguang jawab. Induak sakik, awak bansaik, adiak ketek-ketek baduo. Pagi-pagi nyo lah jago tu, si Nia ko. Sapu rumah, masak aia. Kemudian nyo pi maambiak goreang ka induak samangnyo lai. Goreang ko ibu bapak, dalam satu biji goreang nyo ambiak untuangnyo 200 rupiah. Jadilah sambil sekolah nyo manggaleh goreang. Beko lah pulang ibu bapak di sekolah, nyo japuik lo goreang ciek lai ka induak samang. Baru nyo jojo ilia mudiak lai. Dari simpang Pasar Surau, nyo jalan ka Pertamina. Baliak ka Pertamina, taruih ka apo, ka tiang bendera, dakek Kayu Tanam. Tembus jalannyo ka lakang, ka rumah baliau ka pusaro lakang tu. Jadi jalan lingkaran tu ibu bapak memang kalau ukuran bajalan jauah si Nia tu jalan tu. Dari rumahnyo, nyo belok ka Pertamina dulu. Pertamina nyo puta-puta sinan, goreng, bakwan, soles. Nah. Ndak ado rasonyo, nyo baliak ka bawah. Taruih nyo ka tiang bendera Kayu Tanam lai. Masuak, itu jo karajoan. Bara lamo tu, Mak? 6 tahun lamonyo. Jo pitih goreang tu lah ibu bapak nyo bangun rumah gubuk nan buruak-buruak lah. Caliak itu rumah tu ah, kayu je ibu bapak-bapak ketek. Jo tu, jo pitih goreng. Sia kiro awak nan takato kini, nan mampu manolong induak apak di usianyo ibu apak yang butuh diberikan bantuan. Patuik inyo disantuni, disayangi, malah inyo sabagai tulang pungguang untuak ekonomi rumah tanggonyo. Jumaik ibu apak Nia tu seringkali maantaan tali ka ambo tu. Ku, yo Nia, talia ciek, sia ka Nia talian, amak ado, ayah ado, nenek ado. Ako alah, ado je tu ngku. Kadang ko ado nenek nan tutu apo mati. Ah, paralu jo lah bagoyang 200 jo tali urang mati, paralu lo dinyo. Jadi, walaupun sibuk takah tu, Nia tu ibu apak mancari pitih untuak kebutuhan rumah tanggo, namun nyo bisa jo manghafal Al-Quran. Nyo tahfiz. Banyak prestasinyo ibu-ibu apak-apak. Kalau Pancasila nyo lah tujuah sabuknyo. Sabuknyo ko lah tujuah. Tarakhir itam ibu apak. Memang nyo tu lah bisa nyo jadi guru silek. Tapi nyo ndak pernah membangga-banggakan kehebatan inyo tu. Sertifikat piagam nyo lah satinggi ko rumah ibu-ibu apak-apak. Jadi memang salut awak. Wajar kini ko memang gempar dunia nyo ibu-ibu apak-apak. Aduh. Hari Kamis sabalun nyo ka dibunuah, Mamak. Hari Kamis nyo kan hari Jumaik maso itu kajadian itu. Ambo wakatu itu caramah di Sabu tu. Hari Jumaik tu. Hari Kamis, badannyo tu lah mulai-mulai talamak tu. Ado dikeceknyo ka induaknyo, "Mak, yo. Julo-julo amak kini tarakhirnyo, Mak. Ndak usah amak bisuak main julo-julo lai." Baa tu Nia? Ndak ado Nia lai, sia ka mambayia lai? Ndak diantiannyo julo-julo amaknyo, salamo ko inyo yang mambayia julo-julo amak. Amak ja tu dari hasil goreng. Bararti kalau ado tando-tando parasat inyo tu, bahwa hari Kamis manyarangnyo ka diabih situ, ah. Hanyo kecek ka amaknyo, "Ndak usah lah, Mak, manjulo-julo lai. Kalau abih beko, kalau lah ndak ado Nia, sia nan ka mambayia lai?" Akhirnyo, Mak, hari Jumaiknyo, oh, jam 3, 2.30, inyo lah mulai ibu apak Nia ko lain penampilan pado biaso. Ndak pernah nyo bagincu, nyo bagincu kini. Salamo ko Nia ko ndak pernah bagincu doh. Nah, hari Jumaik tu, nyo ka barangkek babangunan tu, nyo bagincu. Babadak rancak-rancak, nyo pakai serba hitam. Iko lah kini ibu bapak jadi renungan awak sinia tu. Ambo tambah nampak tu di ina tu, di Jumaiknyo kadang-kadang nyo pai jo baili ka masajik Intan Talia, kadang nyo sorang. Jarang absennyo. Ha, jadi, bang, nan ari Jumaik tu, ibu bapak, jam 3, jam 3 tu, ha, nyo lah rapi tu. Nyo lah tibo di rumah tampek gorengan tu. Ha, sekitar jam 4.30 ni, ibu bapak, ha, baru diiriangkan sinia ko dek Indragon. Sampai ibu bapak-bapak magrib, jam 6 lewat, ha, di sinanlah ibu bapak mulainyo si Andragon ko mancido di balakang. Dilakak, dikatuak, ditenju kuduak ko sakukuik ati, mangarik jo lai, diambiak tali, diikek di hia buak, dipijan jo kaki ko dihegang, taulu lidah. Iko ko lah cai-cai kanai tenju. Kemudian ibu bapak nyo perkosa. Tigo kali ibu bapak diperkosa. Mau ngecek ni nah. Tu akibatnyo. Anak kalau indak sekolah, indak mangaji, itulah akibatnyo. Berantakan masa depan. Banyak, kok bansaik nah awak, anak kito ka sekolahan. Anak kito suruah mangaji. Lai efek pambalajarannyo di guru-guru, kok indak? Mangaji indak, sekolah indak, balai. Bagaul jo preman tuak bakapanjangan. Tahu ambo nan Indragon tu, itu ndak lo perlunyo, buannyo lah nasib masing-masing lah tu mah. Banyak lo urangnyo ibu bapak ni ndak bainduak bapaknyo jadi urang elok nyo. Yo ndak? Ha, pergaul lai. Ambo ni ibu bapak, andai ambo mati ayah ambo kali baco lo mah. Tapi alhamdulillah ambo lai mangaji. Ha, lai nan elok awak. Ha, malah eloknyo. Elok, elok kecek ambo lah nyo. Kecek urang lah tantu lah ambo urang utang tu yo dah. Kan tu. Kalau Indragon ni, ibu bapak kan ado videonyo di YouTube tu. Ya, videonyo menceritakan kisah kehidupan Indragon. Patuiklah. Banyak lo urang indak bainduaknyo, banyak lo urang indak baayah-nyo. Tapi, bang, dek pergaulan ibu bapak lai ka surau jo mangaji, makanan tunjuak patang jo pagi. Lai ado mandanga kaji ciek jo duo, ah, luruih jo jalan. Iyo nah. Iyo, Bu. Ha, ini nan nia ko tu lah. Nan indak diungkapkan ibu-ibu bapak-bapak, bara ka ibu ati mancaliak si Nia tu. Wajar ibu bapak kini Allah balasi lah penderitaan Nia ko, kini Allah balasi ka induaknyo. Bara bantuan kini ibu-ibu bapak-bapak ndak putuih urang satiok ari pai ziarah ka makam Nia Kuning Sari. Tiok ari. Sahinggonyo bunga rampai mah lah satinggi ko ah. Bunga rampai tu ah, satiok tibo urang manyiram bunga rampai tu, satinggi ko ah. Satiok ari tu. Urang kayo-kayo malindak je nan tibonyo. Lah bara piti dalam rekening Ibu Eli tu, Bu, kini? Rumah laki sudah, Mak. Ado panangguang keramik, ado batanyo, atoknyo lah salasai laki sudah. Ya, tu rahmatnyo. Honda lah tigo lo dibalian urang. Ah, tu Ratu Gifana namo tu, ibu-ibu bapak-bapak, si Mayang tu diangkek sabagai anak angkatnyo kini. Ratu Gifana tu, ah, urang Banduangnyo, lansuangnyo ka rumah Nia tu tujuannyo pai mahibur. Jan laruik bana Ibu Eli ko nyo datang untuak mahibur. Nyo balian Honda anak-anaknyo, nyo baok pi makan ka restoran nan maha-maha di Sumatera Barat. Ka Jam Gadang, nyo balian berlian si Mayang, nyo balian ameh, nyo balian baju. Ruponyo awak caliak di TikTok ibu bapak Ratu Gifana tu, ah. Kekayaannyo ndak tangguang-tangguang doh, Pak Haji. Kirawannyo urang Cino banyak. Ndak usah bela laruik bana, mari kito jalan-jalan. Nyo badai, nyo igiah kacomato, sahinggonyo beli lo gagah lo, eh. Ndak laruik bana, yo mangalo ka dipikia bana lai, nasib lah sudah. Ha, tu pesannyo Bu Gifana tu, oh, Bu Eli, sesuatu yang terjadi di badan awak tu lah takdir dari Allah. Ado rahmat di baliaknyo, ndak usah awak laruik bana, beko awak KO je. Sahinggonyo manangih Ibu Eli ko, ibu bapak-bapak, bapisah jo Ibu Gifana ko. Di banyak kisah-kisah ibu bapak pelajaran kito ambiak daripado kisah Nia Kurnia Sari ko. Ha, jadi, wah, contoh dah awak. Kok kito anak-anak kini, contoh awak mode Nia tu. Awak berbakti kepada ibu dan bapak awak. Jan manyeso induak apak jo kajo. Wah, ngalang lah gaek. Ngaduan induak apak lai. Ah, lah basunguik, lah putiah sunguik. Ah, bagaduah je induak jo apak, mintak balanjo jo lai. Alah gunonyo, kok dapek awak ndak mangaduah induak apak lai. Ah, ko nan banyak kini. Nah, tu mangkonyo anak-anak mudo ko paralu pi mangaji. Kan anak-anak mudo ko tantang mahkamah, baiak, birik, balari je lah. Lapau dan candu, kawa bino. Ha, sampai pukua 12 malam di lapau jo anak-anak mudo tu. Di ma awak dapek pambalajaran? Akhirnyo jadi Inderagon katigo lai. Ha, Inderagon kaampek. Yo, kalau ndak mangaji picayo lai, nah, ndak pai ka musajik, ndak ado pai ka musala, ndak mandanga pangajian, gilo, bakuak, baminum lah, itu akan terjadi lo manjadi dragon tu mah. Alai, ndak ado kebaikan dalam diri awak tu lai. Jadi, ni, anu, apak-apak ambo andaknyo, anak-anak mudo awak tu, ganyian lah awak manyuruahnyo pai ka musajik dengan kaji nan baa. Kok awak yo alhamdulillah ni, nah, kito lah salamaik ko. Zikir sakali sabulan awak pai, tapi nan anak cucu awak. Iyo ndak? Kok kito ambo yakin ko, sagalo kito nan duduak ko, ndak ado ko, kan ado koba lai ko. Ka bakoa lo papak gaek ko, ndak ado gaek lai ko. Ndak ado. Malu lai ko. Lai namo we ko, kau cewek ka ndak ado, jadi cewek lai ko. Ko ado je kalau gaek lai runtuang lai ko. Lai ka mati cewek tu. Asia lai nyo. Cucu-cucu awak, cicit-cicit awak. Asia lai kalau ndak awak lo nan mamikiannyo. Iyo, Ina? Oh, Ina? Ha, kok dapek, nabi tu awak sakali mulai ari, sakali sabulan. Ha, tu awak egang-egang jo anak mudo tu. Ha, langak lo kaji dinyo. Ha, baubah pangai ndak? Ambo kini ko ni, Ina, usua ati caliak, anak mudo kini, ha. Usua, Pak Ji. Ambo kadang-kadang pulang bacaramah mah. Jam 1, jam 2, ambo kan singgah lo di warung-warung, di kadai-kadai tu. Caliak anak-anak mudo tu lah tangango jo HP bacip lah. Ya Allah, bara umua, duduak di SMP, duduak SMA. Mode ko kini ya, baa lah masa depan kiro-kiro. Takah tu di ma-di ma kini anak-anak mudo tu ah. Banyak, Mak. Diajak ka surau, namuah, surau lah, Mak. Surau ko. Ndak ado urang kayo surau, urang kayo cek. Ibu-ibu, apak-apak, talonsong lo mangaji, sajam labiah, ya Allah Tuhan. Ha, jadi, ibu-ibu, apak-apak, pangajian kito, maaf ambo, talonsong pado meso. Ha, ko ni, nah, bisuak den nak pai lai lah ni. Imam tu kadang otak je ni. Kecek salamo 30 minik, sajam tu ai, bisuak den nak pai lai lah ni. Ha, lah. Jadi, ado kato ambo nan talonsong, muncuang ambo nan tadorong, mohon maaf ambo. Sadonyo adalah karano dek sayang, karano dek kasiah, ha, supayo kito bisa baribadah, supayo nak salamaik dunia akhirat. Ha, itu tujuannyo, yo ndak? Ha, jadi, kok ado lo ni, nah, tasingguang, ni singguang sorang ai lah, ndak paralu kito ambo doh. Bisuak ambo ndak mai lai doh. Ha. Jadi, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.